na breso se edi nkomo se so na onim se ye ko adoma chede ne yakwa kodi nkomo na adoma chede nso de nya obia na enya wanya bia no pa ya waye nhyira etimene mpanimfo a wono efri eye grace gift aba na ye ba bedi enkomo anopai mpanimfo ma wachema mo akwa aba na grace gift bokode de nyankopon ase na number ni hia ye pa dok ba number na mayansa ampacho mate grace gift number no de dikan Dr. Grace Bodu ni number nkasa 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0246 518 003 0246 518 003. It's on the big screen nasi. Yeah, be bobi ma ye here pa because grofo ta afre ha so mo pe grace gift number 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0246 518 003 0246 518 003. Yedim say grace gift dey be amoba mo de something unique every dog can ye gina hen. Yes, ye gina so aka kira man for say so far as nipa da se ni won kwa no. The reserve of san kwa no so. Nipa da se ni won kwa no. The reserve of that life no so. Eno ne de hen no. Very good. Nipa cho crew ye nyina kwa sorry. Oh yeah. We support religion. Oh yeah. We the Christian and the Hebrew scriptures. Bible na make kan wasem. Deuteronomy 20. Deuteronomy 20 verse 19 and 20 or say, when thou shalt besiege a city a long time, in making war against it to take it. Unya krubi anasa se tambi na se opeso fa na okwa fa. Thou shalt not destroy the trees thereof. Ye na nua na si wono. Wan fa kuma anya den. By forcing and ask against them. Okay. Then fa kuma anasa srada nkika. For thou mayest eat of them, and thou shalt not cut them down. For the trees of the field is man's life. Yes, oko fom asase bi fa sa de enka no na nyankopon timi sumo bi se mo nkokon fa asase mo kofa enua wo sa asase so no emfa se kan sim emfa kuma ntwamu na edua ne ye nipa nkwa na emom ye ni so aba okay o se dua ye ntwantwe ye dua ye nim se enye nyankopon ne dua bi te se wi okay eno ye twimi twagu eno wo down na emom dua nyankopon adua ye ma ye mframa natural asase na nkasa na nyankopon ma no ye friends power no so mfa anye empire no o se ma ye ntwangu because ye nipa nkwa sister asem we nyankopon kan 4,000 years and sana botanical scientists in China researcher who says empa nua ye nipa nkwa tom kan say the last tree die the last man die not just nyankopon ma asem ye no kure sister ma menye analysis kitwebu ha your organ ha and yenya amanfo kidney and liver e fail na team no to tell us say kidney and liver no are vital organs for the support of the body. Yes. Again someone depend on akuma is the same. The main central life no it flow like a liquid in a system and in the tubes and as a veins of humanity. And no ye moja ni kita enkwano wo inside a certain molecules moja nim and they enkwano and the flow to strengthen all the organs of the body and so they are anti se moja no lose that kind of potencies and as a life ingredients na nipa ni hobby. That is where we lose the kidney, we lose the liver and we lose the heart, which are the vital organs that support the body. And then they can see moja no koyi because say element bi wo mu life and the support to our organs na magen ye di mu CPC tadea and then they can see ye and only ye bisa say sa life na wo moja ni mu no de ade plant substances. Nyankopon se oti form dotie no de nyu onipa. E do hu nkwa o megu ni. Dotie na eden. Se ofa table encyclopedic medical dictionary or see ye can say dust the particles of the earth. And what are the particles? I form earth no. Ye nya gold, diamond, bauxite, magnesium, phosphorus, iron and several others. And then Nyankopon selected some of these components as dust or mineral dust and they form the structure of Adam. O hu nkwa o megu ni mu no. And they done it from inorganic dust to organic minerals away. And then one more plant, and I say plant no nya power no convert the same mineral soils no into fruit and vegetables and leaves
as medicine they call diet your honor ni enya these potencies as life our body no it is a me fa jene na me blend jene no with water na say me de ankatwade gu mu a ankatwade no kita vitamin C antioxidant property ewum ekura phosphorus ewo inside and jene no so kita several sulfide compounds ewum se me ka tu no bom na me so ne so na se me no mo a adenti na increase urine flow and yenim say in medicine no ade bia increase urine flow bia ye say diuretic to the extent say e ko hu body nim na yi fie be pra ye na pie na restore all the life compounds are ye lose no na restore na fe ye nya vital strength we den ewim it is obo say so obi brebo na failure na say obi asa abo na failure o yusu sa de no na asa abo na esa abakwem so okay say me ye week na me kofa kube na me boni nsuo no na me de akaka duro fra na me so ne so na say me no mo a obo say weakness na ma ye na vanish tell me bibi say me life na me lose nti a me ye weak no replace restore okay it is a bible ka tell us say enua no ekuta ye nkwa is true mame nko opanyi ho opanyi di nti e wo say me by grace gift yo mema ohafo nyina ache said ye doc usika no ye nkomo ni nyina na ye de ba be CBB ba akoso eno ne se odasani apomodin nyina na ye nkwaye na ye mfu na ye wono enchi nensem aba be the talk of the nation say yes say yes say nkwaye na ye nyina no ara wo sem ne se wono mo ese no wo mpani mfie so sansu na na ye besa asa ma wo no wawu ntama firi wiase akọ eni nchi no yen kwa nyina no sebe wo yemfum eni yenwuram ne yenkwayem eno na grace gift for the be ka se ye je abrofudro didie na emom na etu yare ase esa yare mapa mani pedua ne san ko back to the normal state no yen haha ma atwe ho ahia also the be tai ka se ifro bo ade mu na ba nchi se bibi ese woni pedua ne mu a anything natural bi aka ni pedua na wo se de fa ho de ba basansem no ye ka ne aka aka akosi se enye sebio abofo nyina ne kowura mu a ede na moba enye wo no mo efre wo ho Herbal nyina ne nim hahan ete han ase han kuro ya de bidiewu ebi nso mankwa je nya haban bia na ye nya haban bia na ye dro kura wonim se de didi djuma nti wonti pepepe sa pepepe eni nchi no ye ka se grace give de se ode wo ho bedan ya eniema na han ya do mo suko se de doc etie ka se doc a naturopathic doctor nti ba ne se ye fudie ne eniema oya ade yipa tinema atwe ho ahia ebia wadwen ma so se wo yare na ye ono we kabo mo betimi atu ase no saa niema ne bon dawro saa niema na so ne de sayare etu yare ase entu ba da bi ye ka se niema wo wujade on se doc bo akakadro ne jini we ne niema atwe ho ahia but then sebe mpredu asa ye nim de no enko ya anko duru ba bi etimu saa niema we nyina no etimi eso yare etete ye na no so ho ti enkomo nyina ya de ba ko se ne woje bibidro di no wo mu ahoto so se bidro betimi agene nkwa asa yare on fere ne nkire grace gift esan se ade bia no se ya ma na gidie ni akira enye ye se de se be so bo sofo bo mpa ya ma na wakoma prim na mpa na kwara nsem aye ka wonyine wo ye de ya emem de wo mu ahoto so are wo sem ne se ye nkran krodue mu aye nyina se be ye firi nkurase ne bae nanso se yare na kodu se mu ya ye de afi mum ne yeto nkra kwa akurase se mu fa han yi mmere ye ne ye mfa nhwe anokwasem se mo ye nso ye ade nti aye tena ha ma yare no se bio ahodwo ye na adokoro ya nsan ne akase ye nsan ko ye titinru no nti grace gift ye titinru di na yeso ye sayare a yenya biom yetu ase ye kora ensan ba bio ti di nti wo so wodo ho ba ne se amanfo dodo e ba ye enya ye mu ahotoso nya mu gidie nyina Awurade na me ensa so wonum nyina enya nkwa wonya ahoden ye ka che Awurade mo nyam se start adwuma obi eni wa wahwere ne nkwa ye ensa no de bi nso nsida esan se yenim yare bia na de ban yin na kade ye de kan nso a yetu ase e fa hen no obi hwehwe grace gift a obi ho grace gift ya so ye mienu na won Ghana program ha nyina yes en kran ha ye wo Achimota New Petroleum bia ye friend family life international no woni din hwe ani mu baby a ufri baby a unya sila pass ka sware na important for na eba no fa domeka e che so munsi family life you see why ye dine or fe se hotel fe yepa kuma senso fa ka wa report junction so ko ohwim school junction where you see wa uni fa so 1 minute walk in room po
Dr. Grace Body signboard is your numbers no doc the betu jana ya sorry so doc numbers ni enko your numbers no 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and the last one here 0246 518 003 0246 518 003 the numbers no we say Grace Gifts nkomo na yakodie no for numbers na go screen so no bibiduro kan wo mo de eye adwumanti no eno mo ni nkita ho na afei enu papa ya mpanimfo aso ahwagye atom wo yade no won fa ntene te na wo ho ento ne